Blago Zadar. Uvijek prisutan u akcijama. Ajde ekipu da malo snimimo. Ajde, dođite tamo. Ajde, dobro. Ajde, imamo zajednicu. Turbo usta se trpi. Mislim da su tu u Srbiji širene takve dezinformacije. Pijane ustaše bacaju bombe 200 metara u zrak i te iste bombe padaju na njih i njih ubijaju. To su ti što bacaju 250 metara ručne bombe. Ovi što piju 10 litara vina. Ta ulica groblja tenkova gdje je praktički jedan cijeli bataljon u jedno kratko vrijeme bio uništen. Došli smo do neke cifre izbačenih iz stroja negdje oko 300. Koje ovdje divljanje bilo. Ovaj se istopio sunce Bože. Još se puši. Cigaretu i one su bile u sustavu nagrađivanja kao dodatni motiv za dokazano srušeni avion. Nagrada je bila kutija cigareta, a za tenk s obzirom na količinu cigareta i broj uništenih tenkova jedna cigareta. Potražimo sa strane rupu, tu sam ga gađao. Jesi ti ovoga kresnio ili sam ga ja ovo? Ne. Ja sam jednog od ova dva, sad ne znam koje. Taksi ovdje, šleper, da me čuješ, prijem. Kruške padaju tamo po planu, ove tamo, jel biju po njima, prijem. Po meni je vladalo naše bahato mišljenje, samo treba da pustiš bradu i da staviš kokardu na šajkaču i svi će se razbežati. Znaš koji je osjećaj prvi put ubiti? Ja sam, kad sam otišao, kad sam ga ubio, uveče kad sam legao, znaš koji znoj me probio? Ja sam se tresao ovako. Evo ti jedan tu je se ova snimio.